Kewang GMP kilik hut Karbiang long pen APHLC asong ke pahai ponji phanpura ke damtang jakhong ni phai ingkoi ra phorni umrinti community hall along Socheng Constituency angkang APHLC asong ansose kapangtang ponji phanpura arpu kimi kachelar amai padopon All Party Hills Leaders Conference mate APHLC ke damtang radathing no Phere repin ahok pet alam ke than kimum pen khei so mate travel khai don chingrum pen methang sik schedule jakong kachehar jak longji mate kachehar jak thekje phan kachesong bom bang bom lo bang so song puthot anso se kapangtang thuje phan pura sarphi sarphu aking ri ke dam pen risonim so aklimang phar phan flar dak vai dak pen sik schedule article 244A anparta kona asomen voter list along amen kang than vek nang jelam thik than pon bom lo Rat kachedo dun anso se ki ong muchoda jok ning karong pen lakhapli Socheng Constituency angkang stame kedo thip kheilongri kachera komolong kachirap cheto dun jiaphan mi muchot thek muchot kabor I muchot rada ning kache theklong abang photuma phan arpu kimi kangbailong rat chedon sarpen arpu kimi pekpon Kewang jilang arni APHLC jakong kapang tangpon jiaphan pura Socheng Constituency apharman Bida Singh terona phan maipu Ranjit terona phan dun maipu Chesterfield Crow phan kong chunbang lapen vai song terang aphan rap chunbang arpu pekpon bangso hut lakha ingkoi baithalang so LA constituency APHLC amaipu Bikram Hanse pen pherangke klembang photuma thengnu kaningje pon atengke noningkan hini aphilote MP kilik sitame nanglepo lasi bangso hut ke hai ponji aphan si non pen chisik ponlo lapen ke haita ke hailo pusi ningje pon Following PC MP election fan itum ka chapahai unjima niltum 26 constituency fan kin itum well prepared lo lapen non niltum demahasa district long ke dami panta bori ponpo by August lahai niltum claim ponpo lapen niltum non ke bang japor bang ke radatum sini pamelo je APHLC fan yong si power one way pulutang te ke kisung long ke raidunji a party marsi avelo busi alang niltum sini pamelo totally chini pa melam no lake lasila so teng ratum niltum han confident nang pi hope nang pi aspiration alang litum nong kedo la so teng man sin litum pa fulfill han sin litum bori ku Karbiang Autonomous Council ajakong abangke thidung lapen maduta chini pamelo bonta nona bangke ajakong amatsi avidet khangjang lo lapen Karbiang Autonomous Council kilik pado thunangji pu abangke aron atengsi langji pusi thanpon nil tume pu bom lo ma de Karbi Anglong Autonomous Council ke itu misi authority thedung khangjang sita la so authority itu ma power ave lo none why because matha tha ilitum dak inkoira throk constituency long elected lo kadi elected atum dolo ala tum mansi ilitum em ta pek ponun lo joy kepen ala tum pan la pena fitness kawi kali ke hai tang tuman ke fitness dolo la so teng ben selang tum em ke claim ya jakong da dolo mine non si claim lang mati sini der la jang kong do be bangke sita alang litum elected lo alang litum ang bong si em ke long nang je por la ha sita non bangke election nang thur dun de pin lo la pen hala Dr. Himanto Biswa Sarma ki puateng ha election do deko campaign rally long kaning je teng si bang nang claim der lo la anta Karbiang long tum thang taning je dunu de lo la authorities avelo all the power has been wasted now in their dispur long si le lablo dispur long bangke konalo ma bang hala RSS tu upima direction teng mun sidak na claim la so bange aron pen dam non te ko an level tong dam unji ne ko an tong stick thip unji ne di aron pen bange interpretation si bang langji la sinili tum pu bange totally lake ako itum six schedule ke isi mini constitution phanangkar kan blonde lake already anti national lo even the state election commission masi lake anti national kam ke claim lo six schedule constitution ke halaka panchayat ajo kibi election commission authority bangsi dak itum har six schedule constitution long nangar lukrak lo mati lage itum phusi nangar lukrak lo lasila solong bangke nitum proikre busi pu bom lo lasila re election nangi busi non anta itum demand bom ang tong intia phan dipholong bel kelong le dera jok high court along si pale damlo la so teng pen non Niphai inkoira troxiar nia bangke hearing padopo halasor nia bangke angtong intia phan belongpo ansi joklongpo pusi ningje pon Ti akhai lil to spokesperson lo all party hills der conference alangli phan
ladak go di fu long alang liphan bail rejected api bangke ni litum higher court long dam lo Karbi Anglong ratan pachining tu bangke higher court long litum Guwahati honorable high court long dam lo la si haladak ke dam tang porhut chu arui hombara ni litum bail apply lo litum advocate ar ko ingtia ke hai la pen ingtia sang ho tum apply lo la so pen si hearing and date non next nang pitu bangke inquiry troxy Asi inquiry troxy ar ni litum ning thelo je bail long po la pen alang li hem kang samen wang long po pusil dum ning ke pon Bangso arpu kachelar amayalong by thalangso LA amai phu Bikram Hanse kacharipon amayalong mesen pen pichun pon Hamren pen Daniel Linghi Karbi Anglong live